Dak kapathu aklam. Non along ke. Nelitum. To, kardom ho. Penap. Dak Kaipholangso along, dak 26 Duarbagori APHLC kehai. Labangso non MP election ahut kehai lo lapen Central Committee lapen LA lapen CC atum kadokave Central Committee atum pen ladak Kaipholangso along kevangji aphansi non nelitum chingvai lo ladak Kakojan PS along President lapen Secretary. Alangtum along vangsi ladak Duarbagori APHLC amaiphu Sir Mondor Singh pen ajoksi ladak penap aprogram aphan kachingvai lo. Lasi don atum, ladak khei longri aphan kachinghon Autonomous State aputhak lapen Article 224A, labang Article 244A aputhak alam lahai kachesong rap pen latum an aphan setame pachinilo je penap ke ladak Kaipholangso alongsi APHLC atum meeting dopo lapen party chopo, lasi abangphutin tame penap kevang petji aphansi choningrilo, labangso nechila chatai pen latum aphan pachinilo. Lasi non dak Kaipholangso Kakojan PS alongsi dak nanghumripo, dak alanglitum tirikam atumsi non penap kecho kejun aprogram ta do, lahai tame ketun kedangji lapen ko-an ansi kecho kejun ason kesik pon thekji lapen aluhi aphan mesen pen kereceive pon thekji aphan kachingvailo pu ingjir ta dolo. Lasi alangtumsi penap ke aluhi atum aphan deng ponpo, daksi kadokave aluhi atum aphan ta. Lasi neli bangso chatai pen kepachini abang ke nangtum apor chipira kadokave ta vangpet non, dak penap apor lapen a-PS atum tame ilitum chipithik tang ateng pen vang-etlo. Dei, lalo la non itum chingvai bomlo, kachingvai le dei penap apor. Kardom. Tong ni bo. Vang oi, nang ke. Ni nang chonghong dinglo. Janda pini tok bomlo dei. Pipen nang kejunji aphan. Plate ki kone ko? 300. Dei penap he. Plate bani hai. Di rara ma. Kasu hai. Kasu bani. हाँ। Oh. 300 bani. 300 ba, 300 ba na. Ni nangthanlo pu mas ni ta. Non non ni phone na en India ma to. Penap vang oi dei, penap chetong nang dei, dak Kaipholangso along ho dei. Dak Kaipholangso alangsun ta theklongpo. Glass ke, glass along ta thani ma. Non bojar ring aphan disturb bomlo. Lasi vang pen dei ho. Penap abang ke chunri thuri tholo. To-an pen dak kachetong dunji. Kadokave sar atum pen kachingki chetong rap pen lonang. Lalo.